Hnub no hnub thib 8 lawm, nais npaum no muab daws txoj hlua rub no ob sab hauv caug lawm. Ces cia seb lawv ho yuav kho li cas ntxiv los yog yuav li cas. Yuav siv vib thi los pam npam, vib thi nyom, vib thi rub lawm xwb pom los yog ho yuav siv tshuaj siv dab tsi li cas ntxiv na, rau qhov lawv tsis rub lawm. Rub tau ib thim kiag lawm ces nqa ob lub hlau pais tas ces cia seb lawv ho vib thi ho yuav ua li cas ntxiv, yuav npam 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 rub xwb pom, maj mam ywj maj mam zuaj lawm xwb pom. Yog zoo ces yeej kawg muab hle no nws thiaj li nti laib xyaum. Nws twb muaj zog zog thiab mas nws twb noj tau mov thiab noj tau me ntsis tab sis tshuav qhov tias tseem mob mob ob kauj caug no xwb. Seb cas kws kuaj tsis tau tawm li thiab. Yog tsis muaj tsi, lawv twb kuaj ntshav thiab mi hnub ib tas twb tsis no, tsis tag kis no lawv twb rov qab kuaj ntshav mas kuaj pov tib kuaj ntshav tiv tam lawm xwb, cov tag kis no lawv kuaj cov tham ma das xwb. Ho cov lawv kuaj khe mis hais tias seb tej ntshav puas muaj mob li cas ces twb kuaj tas hnub ib twb tsis hnov lawv hais dab tsi nyaj. Nyaj tsis muaj tsi, yog lawv tus loj tsis tuaj ne. Tus loj tuaj mas tus loj thiaj los twb npais rau yus mloog lawm. Ces me ces lawv tsis los qhia cov no no rau yus mloog. Yuav tsuj zog. Zoo pw heev lawm yom, tam muab yus pw xyab no tau yim hnub. Muab tus ko tas rau sab tom no nws puag tig sab tom los ces ab no mas sab tom. Sab tom no, tig sab tom no, tig sab tom ib tag, xyaum tig lawm, xyaum tig. Ces yog npaj no ces siv vib thi maj mam zuaj pleev tshuaj ces zuaj tas zog kom zoo li no. Siv vib thi npam npam lawm xwb no. Peb tus me nyiaj ces tuaj nyob hoo maum tau ib vij rau hnub no kiag na, lawv ib yam thim na. Me no, me no, va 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 xwb. Kab tus mas nws yeej tsis nyiam li, yuav ntau tus los nws au rawv tus qub na. Tus no ces ntxhua tos tsis tau qhuav nws twb yuav rawm maj coj los puag ntshe. No nws ib nyuag nquag zog. Thab tau tus kab tus no, thaum nyob pem tsev twb tsis thab li. Hais tsis koj na. Hais rau Aib Taj tias Aib Taj, kuv tsis tsaug zoo ces Aib xav mus Aib xav tseg wb nyob. Aib xav pem tsev, tshuav Ab Nyiaj na. Tuaj tau ib yam thim no. Los siav, qham kaij los, kaij ub yog. Ntawm no, hnub no tsis muaj leej twg zov me nyuam ces tau ntau hnub tsis tau noj kev ces los noj hauv txaj no zov me nyuam. Lub xib tiag, nram nroog no cov lub xib no yog lub xib qab os tiag. Paub no tsis li thiab tiag. Ces nyaj hnub puav no nyaj wb tau tawm thiab na. Qhov no qhov wb xav. Ntxim qab kawg. Me noob, me noob, nyuam qhuav pub pub mov rau noj tso. Ntsej muag tshiab zog. Yom, koj ntsej muag tshiab zog yog? Noj mov noj qhob noom muaj zog tig tau. Nim no ua ntsais no lawv muab ob lub hlau txo ces nws ho ib nyuag zoo pw zog na. Hmo no tej zaum koj tsis quaj koj los? Ha, hmo no koj tsis quaj as? Hmo koj nyob ib hmo nkaus ne, koj phob nrog koj nyob kaj ntug plaws. Zoo tsuag, zoo tsuag peb mus tsev os. Los, zoo tsuag peb pais tsev, peb yuav mus plig koj thiab peb yuav mus noj peb caug os. Los, nws nti taus na thiab nws ib nyuag muaj zog dua hnub es peb tuaj ntawd na. Koj ntau tshaj rau kuv na, koj yuav yam no. No, txom mov, nce pom qaib no, mus txhob moom no, qhov nqaij qaub no, pais lub xib no. Qhov mov no tsis tau kuv ntim hnab kuv pub noob no tsis coj noob pais xoo pais. No no mas nyob ntawm no ces yus twb ua tsis laib yus siab xav ne, ces yus yuav los noj tab sis mas yeej qab thiab mas. Qab tsis qab ua qab li. Qab thiab tab sis yus noj tau ntau hnub dhau yus dhuav. Qab kawg lub xib no yom. Qab, lub xib en nplog. Qab. Lawv no nyob mus ces wb lam noj no na. Cia ib hnub hnub no saib puas laib tawm na. Kuv kuj tsis tawm li thiab. Tsis muaj tsis os. Tsis muaj rau qhov tias koj twb nrog lawv tham los. Kuv kuj ntshav tsis muaj tsis. Ces tiv tam niaj hnub li tias, cas lawv twb txo ko tawm ces yuav kom sawv tau kev kiag yeej tsis tau tau na. Kom mus tsev mam li mus, maj mam mus npam npav, nws mam li mus. Sab ceg nws xyab tau. Kov xov tooj, muab nws xov tooj rau nws kov mas. Tais Maiv thiab txiv hluas nkawd mus pem zos ces pem tsev tsis muaj twg tua qaib yuav noj yus mus yuav yus. Xav noj yuav lub kev. Twb noj ntau tus qaib kawg mas, peb tug qaib vos nkaus, npwb ib tug kab li ib tug tais Maiv ib tug. Qab, xeeb kaum. Me nyuam nyob hmo ntuj ces tsis noj ntau, peb cov tsis tau me nyuam ces cas pem no tau noj ntau tsau. Rau qhov tias yuav quaj los yog mab mab, mab mab na. Nag hmo ces kuv pw no. Muab kuv lub no mas. Yog tsis muaj twg zov me nyuam ces zoo no. Qhov no twb yuav ob leeg noj ke no me nyuam twb tseem quaj tag npaum. Koj lub txaj pem twg koj muab cia hauv qab txaj los? Es kuv twb nqa los su ne los. Nyob sab tod. Puas yog? Ces kuv xiam hlwb tsis kuv nyuaj nyuaj siab lub neej no, nyuaj siab npaum cas. Kiag lub li no kuv nyuaj siab tiag tiag li hos kuv ces. Kuv nyuaj siab kuv ua tsis tag kuv tsis nco qab li. Xiam xiam hlwb txij thaum kuv tus nyuam mob los no kuv tsis teev kaus loo. Khiav thiab khiav no kuv pw daim lev no. Zuaj kiag ces ntsia ntsoov nej pw no, kuv muab ntxhais tes nyom nyom nyom, mas nrog nws sib ntaus sib ntaus nyom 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 nws sab tes tam tas li kuv tsim los. Tau los los pw, los koj pw ib pliag ti ntsoov pw. Ti mas koj tsuas xav tias daim lev no teg los no ces los kiag no. Rau saum kuv tus me tub saum no ne. A na ne, qoj taug tshab. No xwb tsis muaj chaw pw na, pw pua pw hauv no lawv tsis muaj lub txaj rau yus tus neeg mob pw ces yus pua hauv no mam pw hauv no. Koj pheej tsis ua kuv luag pw no koj pheej mus pw tod. Koj thiaj npau suav phem na. Ib yam lub qhov rooj nyob kiag no ne, ces pua kiag no pw ces lawv pais pais los los nyuaj nyuaj cab me ntxhais. Yog pluag hmo hmo no qab tshaj plaws li thiab na, lam noj li no. Es cia hnub puav no seb wb puas laib tawm na. Wb mas wb lub siab xav, wb kuj xav tias tej zaum nyaj ib ob hnub no ntxiv yog laib tawm tab sis tsis tau paub na, cia seb pw tiv tas me nyuam seb me nyuam ho yog tias me nyuam zoo lawm tsis tshua mob heev mas tej zaum lawv thiaj pub yus tawm yom. Cov tshuaj kom zoo mob mas. Tshuaj keb phuaj na, ces kom noj twb muab hle no kom nws niam tes ces mam li mus tsev mam li xyaum nws npam npam. Mam mus nrhiav tshuaj Hmoob rhaub ntxuav me ntsis ntxiv. Sib sib hawm. Koj pw hoo mom txog twb mus tsev mas ub, ib lub li. Yus thaum wb nyuam tuaj txog lawv tias ntshe lawv pw muab nws xyab pab mas ob thiv no ces kuv ces yeej kho siab khuav lawv, tej zaum ntshe ob hlis thiaj laib mus tsev lawv hais kuv twb nyuaj siab kawg, mob kawg nyob no. Tab sis mas kuaj tag tej zaum nyaj tsis muaj tsis ntau, cia hnub puav no seb puas laib tawm na. Lam noj no na, nrog noj na, nyob hoo mom ces nej txhob xav cas. Tsis mog, pw kiag ntawm daim lev no tiag tiag no tsis dag nej os. Ib pliag mam tso tias pw cas nej saib. Sij hawm pw twb tsis muaj nto, muaj ob hmo peb hmo kuv xam maj hu xwb tias xam maj tsis pw txog 30 nas this. Hnub no yog vas thib nim no 26 na, 26 wb tseem nyob hoo maum na tsis tau tawm li thiab na. Ces kuv thaub sawv ntxov mus yuav lawm cov kheej nai npua los no ces kuv muab tsaug rau kuv coj pais vom rau wb noj na. Muab tsaug laij na, tsaug laij ces coj los hau na. Nyob nram hoo maum no xwb ces tsis laib rau ntau ntau yam na vim tias ntshai tsam ib pliag tsw phem rau hauv hoob es neeg mob pw hauv thiab ces ntshai tsam ib pliag lawv cem na. Ces cia li rau dej hau, rau me ntsis ntsev peeb nua xwb na. Rau me me, rau ntau, rau me me xwb peeb nua. Txhob tsw ntxhiab, Yog tiag mas muaj npais khib huj muaj hom qhaj tej ces yus rau rau haj yam zoo na nws thiaj li tsis tsw ntxhiab os, tab sis mas nyob hoo maum no xwb ces koj ua tsw tsw qab tsam kawg lawv cem. Hau no na, muab nws vom laib no ces mam li no noj ntxuag mov thiab ib pliag seb tuav puas laib kua txob no tsis muaj tshuaj khib li thiab, ntshe yuav noj kua txob lub xwb lawm. Ces siav peb mam li mus noj kiag na. Siav na, siav ces muab npog cia. Kuv tus thaub nws tseem pais yuav ib lub laub rau kuv tus me tub na, ces tos nws los tso wb mam li noj na. Hnub no wb twb xav tias ntshe wb yuav laib mus tsev no na. Ib hnub no laib mus tsev sis tsis tau laib mus tsis rau siab xav na, ces tso taub dej no kom tag tso na. Taub dej no yog taub nyob tom hoo maum 105 ces tam sim no wb noj mov ces wb yuav nyab mus tom hoo maum me le diam thiab na. Yog wb ces ntshe xyov nyob mus tsawg hnub. Tab no mov nraum zoov no, tag kis no kuv thaub pais yuav lub laub ntawd ces kuv hau laib cov kheej nai npua no, tos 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 nws ib hnub no mam los thiab mam noj. Ces tus qaib no ces yog wb tus tub thiab wb tus nyab ntim tuaj, ntim ob tug tab sis mas ntau ntau ces no tag kis no kuv muab ib tug pub rau es cov nais maum nyob hauv hoo maum hauv no na, vim rau qhov tias lawv tsis tau noj mov thiab. Nyab nkawd ntim ob tug loj loj tuaj, loj yam nkaus kuv muab ib tug rau lawv tag kis no. Ces ntawm no yog cov mov nyab nkawd ntim tuaj, ho ntawm no yog Kab Lias ntim tuaj na, Kab Lias ntim tuaj. Kab Lias kib tau qhov taum no thiab hais tias nws hais tias tus qaib muaj ntsis laus, yuav tau tus qaib muaj ntsis laus thiab tsam vom vom wb laj laj noj ces nws muab hau ua kua kees no tuaj na. Tag kis no Kab Lias thiab Vauv nkawd nqa tuaj ces tos tos tsis pom kuv niag thaub los ces kuv tias kom noj mov ces nkawd tias nkawd maj maj tej zaum nkawd tsis noj, nkawd rov qab mus tsev lawm ces nkawd mus tsev lawm. Ces ua cas nyob ib lub toj rau ib lub. Tsis tau zoo, wb nyob lub tom no ces wb nyob lub hoo maum sab tom 150 tom no ces no Caum qub. Koj tsis muab diav hais rau Pham koj noj. Diav nyob tom cov mov na. Hmoob. Los nrog wb noj mov. Los mas. Koj yuav los ces koj vom ces vom tas ces kuv tseem vom ces koj mus li. Kab Lias nkawd tuaj. Kab Lias nkawd tuaj ces nkawd tos tos tsis tau koj ces nkawd tias tsis muaj neeg zov tsev thiab ces nkawd rov qab lawm ces nkawd rov qab mus tsev. Ib pliag mas mus nqa tos tau koj kuv muab hau. Yog tias nyab hoo maum ces qhia nkawd tsam nyob tej hnub nkawd cia li rov qab tuaj ces tsis paub tias wb nyab hoo maum lawm. Ces wb noj me ntsis mov no xwb na, noj me ntsis mov no tag ces wb nyab mus nyob rau tom lub hoo maum me nyuam yaus na. Ces cia seb wb mus nyob tod wb yuav nyob cas tso mam li tso. Kab xi di lawm tij, tis nws. Ces no xi di mus na. Mus dab yog a. Dab a. Tshuav ib tug ntiv taws. Txiav cov ntiv taws du lug. Hais mov rau nws noj ces. Tuaj deb heev tuaj. Tuaj nyob nyob no, wb tias wb yuav tawm no mas pab hauv cav ntshaus zog yog hos. Thiab nyob nyob sib swm na ces ib tug tawm ib tug kho siab khuav. Tab sis wb nyob hoo maum tshiab na, nyob rau lub hoo maum me nyuam yaus cia. Maj maj thiab ces tsov no nej saib xwb, wb noj mov tsuag tsuag wb yuav pais, yuav nyaib khoom, yog lawv coj tsheb los thauj wb, wb yuav pug tod ces. Hoo maum na, ntawm muab tsheb los thauj tus me tub ces peb nyob hoo maum, peb nyob tom hoo maum me nyuam yaus cas ces chiam. Wb nyob los pw lub hoo maum me nyuam yaus no na, tab sis neeg coob coob ces wb pw ib hoob rau pug tod na, hoob muaj es thiab tab sis mas dua hnub no ces kuv tus me tub nws tseem xav xav pw ces nyob tod me nyuam yaus quaj quaj, kuv coj nws los nyob tom no na. Coj nws los pw hauv lub laub no tsaug zog rau qhov tias tod ces muaj ob peb tug me nyuam yaus pw ua ke ces quaj quaj ces nws tsis zoo pw. Tej hoob no ces yeej puv tag li na, pw hoob los na, tsis laib pw hoob phij xej na wb na. Ces cia lawv rov qab nqus ntshav mus kuaj ib me chim seb zoo li cas mam li qhia rau nej paub dua na.